J'ai tué mon propre sang le jour où il m'a couronné de mensonges. Ma mère gisait dans une flaque de vin empoisonné, et c'est moi qu'ils ont accusé, l'orphelin des bas-fonds de Paris, pour protéger un trône pourri. Et maintenant, dans les couloirs hantés de Versailles, je tiens le poignard qui a scellé notre destin, le sien et le mien, dans une danse macabre de trahison et de revanche. Les rues de Paris m'avaient élevé, non pas avec tendresse, mais avec la morsure du froid et la faim qui ronge les os. J'étais un gamin des Halles, voleur de pain et de regards, survivant dans l'ombre des cathédrales gothiques qui se dressaient comme des juges muets. Personne ne connaissait mon nom véritable. On m'appelait simplement le loup, pour mes yeux jaunes qui brillaient dans la nuit, comme ceux d'une bête traquée. À 10 ans, j'avais déjà vu plus de morts que les fossoyeurs de Montmartre, des mendiants étouffés par la misère, des prostituées jetées dans la Seine comme des déchets. Mais rien ne m'avait préparé à la nuit où un carrosse royal s'est arrêté devant mon taudis, sous la pluie battante de l'automne 1685. L'homme qui en descendit était un fantôme en velours noir, son visage pâle éclairé par une lanterne qui dansait comme un diable. « Viens avec moi, mon fils, » murmura-t-il, sa voix un velours empoisonné, lourde d'accent de cour. Mon fils? Le mot me frappa comme un coup de fouet. J'avais grandi sans père, sans mère, du moins, c'est ce que les nonnes de l'orphelinat m'avaient seriné, leur rosaire claquant comme des chaînes. Pourtant, ses yeux verts fendus de secret, étaient les miens. Il s'appelait Louis, mais pas n'importe quel Louis. Louis de Bourbon, frère cadet du roi Soleil, un prince relégué aux intrigues sombres de l'ombre royale. Il m'emmena à Versailles, ce palais de marbre et de miroirs où chaque reflet mentait. Les jardins taillés au cordeau, les fontaines qui chantaient des hymnes à la gloire du monarque absolu, tout cela me donna le vertige. On me lava, on me vêtit de soieries qui grattaient ma peau calleuse, et on me présenta à la cour comme un protégé du prince. Mais dans les couloirs feutrés, les murmures serpentaient. Un bâtard? Du sang royal dans les veines d'un gueux. Mon oncle, le grand Louis XIV, me toisa lors d'un souper, son regard perçant comme une lame d'épée. « Tu portes le poids de notre lignée, neveu, » dit-il, mais ces mots étaient un piège doré. C'est là que je la vis pour la première fois. Isabelle, la favorite de mon père adoptif, une beauté vénéneuse aux cheveux de jais et aux lèvres peintes en carmin. Elle glissait parmi les courtisans comme un serpent dans l'herbe haute, son rire un poison sucré. Père, car je commençais à l'appeler ainsi, malgré le nœud dans ma gorge, la couvrait de bijoux volés aux coffres royaux. Elle est ma muse, mon fils, me confia-t-il un soir, alors que nous marchions dans les allées sombres du parc. Mais je voyais les ombres dans ses yeux à elle, un calcul froid, une ambition qui rongeait l'âme. Les premiers mois furent un tourbillon de leçons. Escrime avec des maîtres qui me traitaient comme un barbare, philosophie avec des jésuites au sourire faux, et histoire des Bourbons, cette dynastie maudite où chaque couronne était tachée de sang fraternel. Père me révéla alors le secret qui me liait à lui. Ma mère n'était pas une catin des rues, mais Marie-Thérèse d'Autriche, la reine des feintes, empoisonnée par des rivaux pour un adultère supposé. « Tu es mon fils caché, fruit d'une nuit volée au devoir », avoua-t-il, sa voix brisée par le remords. J'étais l'héritier illégitime, un fantôme royal que la cour ignorait. Mais au lieu de joie, cela sema en moi une rage sourde. Pourquoi m'avoir abandonné au loup de Paris? Bientôt, les fissures apparurent. Isabelle, avec ses yeux de chatte en chaleur, commença à me courtiser. « Ton père est faible, mon cher », susurra-t-elle un soir, sa main effleurant mon poignet lors d'un bal masqué. « Rejoins-moi, et nous partagerons le trône. » Ces mots étaient du miel empoisonné. Je les avalais pourtant, fasciné par sa cruauté élégante. Père, lui, sombrait. Ses dettes de jeu s'accumulaient, ses intrigues avec des huguenots proscrits le rendaient paranoïaque. « La cour complote contre nous », me disait-il, barricadé dans ses appartements. Et moi, l'orphelin couronné d'illusions, je crus que j'étais son bouclier. Puis vint la nuit fatidique, celle du banquet de la Toussaint. Les chandelles vacillaient comme des âmes damnées, l'air chargé d'encens et de vin de Bordeaux. Isabelle présidait, rayonnante dans une robe de taffetas rouge sang. Père but encore, ignorant mes avertissements sur le verre trouble qu'elle lui tendait. À notre famille réunie, porta-t-elle toast, ses yeux croisant les miens avec un clin d'œil complice. Il s'effondra avant minuit, le visage bleu, les veines gonflées de belladone. La cour hurla au scandale. Poison, trahison. Et les regards se tournèrent vers moi, l'intrus, le bâtard aux mains sales. Tu l'as tué pour l'héritage, cracha un duc, son épée à demi tirée. Isabelle pleurait des larmes de crocodile, feignant l'horreur. Mais je vis le triomphe dans son regard. Elle avait manigancé cela, pour s'emparer des biens de père, épouser un autre prince. Moi, innocent, je fus jeté au cachot de la Bastille, où les rats étaient mes seuls confidents. Les murs suintaient d'humidité, l'air puait la pourriture des âmes brisées. « Garde le secret, mon fils », avait murmuré père avant de s'écrouler.
Quel secret? Celui de ma naissance ou celui de ses propres crimes? Les lettres que j'avais trouvées, prouvant qu'il avait comploté contre le roi Soleil pour le trône? Les jours devinrent semaines, les semaines mois. Dans l'obscurité, ma rage mûrit comme un vin aigre. J'avais gancé le crime pour eux, pour la cour qui me haïssait, pour Isabelle qui m'avait piégé, pour mon oncle le roi qui feignait l'ignorance. Mais le twist le plus cruel vint d'un geôlier corrompu, un ancien valet de père. Ce n'était pas elle, mon garçon. C'est ton père qui s'est suicidé, pour te protéger. Il savait que ces trahisons le rattraperaient, et il t'a fait accuser pour que tu survives, caché. Suicidé? Pour me sauver? Ou pour me maudire éternellement? Libéré par un décret royal, pardon pour service rendu, ironisa le geôlier, je revins à Versailles comme un spectre. La cour me toisait, murmurant l'assassin pardonné. Isabelle, désormais comtesse par un mariage hâtif, me défia du regard lors d'un lever du roi. « Tu es faible, bâtard !» siffla-t-elle en privé. « Retourne à tes rues. » Mais je n'étais plus le loup errant. J'étais le loup vengeur, et mon premier coup porterait sur son cœur perfide. La cour de Versailles était un théâtre de masques, où chaque sourire cachait un poignard, chaque révérence un calcul mortel. Je m'y glissais comme une ombre, apprenant les arts de la dissimulation auprès des maîtres espions que père m'avait présentés avant sa fin. Le roi Soleil, avec sa perruque poudrée et son orbite de courtisan, régnait en dieu distant, mais ses faiblesses étaient légion. Les guerres en Flandre qui vidaient les coffres, les maîtresses qui rongeaient son âme. Mon oncle me convoqua un soir, dans le cabinet aux glaces, où les reflets infinis multipliaient son arrogance. « Ton père était un traître, neveu, déclara-t-il, sa voix un tonnerre contenu. Mais toi, tu serviras. Espionne pour moi, et je te laverai de ton sang souillé. » J'acceptai, non par loyauté, mais par nécessité. Mes missions me plongèrent dans les abysses de la cour, écouter aux portes des salons où l'on complotait la révocation de l'édit de Nantes, suivre les amants volages de la Montespan, cette sorcière au filtre d'amour. Isabelle, entre-temps, avait gravi les échelons. Veuve éplorée devenue favorite d'un marquis influx, elle ourdissait des alliances avec les jésuites pour étouffer les rumeurs sur le poison. Nos chemins se croisèrent lors d'une chasse à Fontainebleau, sous un ciel plombé d'octobre. Elle chevauchait un étalon noir, sa robe de velours moulant ses formes comme une seconde peau. « Tu vis encore? Dieu est cruel, » raillait-elle, son fouet claquant l'air. « Et toi, tu prospères sur des tombes, » répliquai-je, mes yeux rivés aux siens. Ce fut le début de notre danse, une valse de mots acérés, de regards qui promettaient la mort. Elle me tenta à nouveau, lors d'un souper clandestin dans ses appartements, parfumé à la rose et au musc. « Rejoins-moi, Louis, » murmura-t-elle, son corsage entr'ouvert comme une invitation au péché. « Ensemble, nous renverserons le roi, et tu auras ta couronne, et mon lit. » Ses lèvres effleurèrent les miennes, un baiser de vipère, chargé de promesses et de mensonges. Je la repoussai, mais le poison s'insinua. Désir mêlé à haine, un cocktail français par excellence, où l'amour et la mort s'embrassent. Pourtant, elle lutta face sans cesse. Un matin, je découvris une lettre scellée dans mon coffre. Ton père n'était pas ton père. Le roi Soleil est ton véritable géniteur, fruit d'une nuit d'ivresse lors de la guerre d'Utrecht. Isabelle. Le papier tremblait dans ma main. Était-ce vrai? Un twist qui me faisait non plus bâtard d'un prince, mais fils du roi absolu? Je confrontai mon oncle lors d'une audience privée, sous les yeux peints de la galerie des glaces. « Est-ce possible ?» demandai-je, la voix rauque. Il rit, un rire de gorge qui résonna comme un glas. « Et si c'était? Tu es poison pour ma lignée, neveu. Ton existence est une tache sur mon règne divin. » Ce mensonge, ou vérité, alluma le brasier en moi. Je devins l'ombre du roi, rapportant des secrets qui le sauvèrent d'attentats huguenots, mais en secret, je tissais ma toile. Avec l'aide d'un valet fidèle, ancien complice de père, je collectais des preuves. Les fioles de belladone cachées dans les jardins d'Isabelle, les lettres codées qu'elle échangeait avec des exilés hollandais pour financer une rébellion. Elle l'était face à nouveau, veuve innocente le jour, conspiratrice la nuit. Lors d'un bal masqué, déguisée en arlequine, elle m'approcha, son masque de velours noir tombant pour révéler un sourire carnassier. « Tue le roi, et je te couronnerai », souffla-t-elle, sa main glissant une dague empoisonnée dans ma poche. Je la laissai faire, feignant l'alliance. Ensemble, nous complotâmes, un banquet empoisonné lors des fêtes de Noël, où le vin coulerait rouge de sang royal. Mais au cœur de la nuit, dans sa chambre aux tentures de damas, je la confrontai. « Pourquoi, père ?» demandai-je, le poignard à la main. Elle rit, nue sur son lit de soie, impudique et triomphante. Parce qu'il refusait de me donner le pouvoir. « Et toi, tu seras mon prochain pion ou ma prochaine victime. » Ces mots étaient un coup de fouet. Je la laissai vivre pour l'instant,
mais semait le doute, une lettre anonyme au roi, accusant Isabelle de haute trahison. Le roi frappa vite. Lors d'une messe à Notre-Dame, ses gardes l'arrêtèrent en pleine psalmodie, ses hurlements couverts par les orgues grondants. Emmenée à Vincennes, elle fut interrogée sous la torture. Les fers rouges, les chevalets qui craquent comme des os de poulet. Ses cris parvinrent jusqu'à Versailles, un chœur macabre qui divisait la cour. Les uns la plaignaient, beauté sacrifiée, les autres acclamaient la justice divine. Moi, je regardais depuis les balcons, le cœur serré d'un plaisir amer. Mais elle survécut, libérée par un décret, preuve insuffisante, murmura le roi, son regard fuyant le mien. Était-il complice? Avait-il couché avec elle, semant d'autres bâtards? Ma vengeance prenait forme, mais le prix montait. Dans les tavernes de Paris, où je descendais incognito pour noyer mes démons dans du cognac frelaté, j'entendais les ballades, l'orphelin empoisonneur, couronné de chaînes. La populace me haïssait, me voyant comme le symbole de la décadence royale. Un soir, un ivrogne me cracha au visage. « Tu portes le péché pour tes maîtres, chien. » Il avait raison. J'avais gancé le crime de père pour protéger le trône, mais maintenant, j'étais piégé dans le rôle du bouc émissaire. Isabelle, de retour à la cour, plus rusée, m'envoya un cadeau. Une miniature de moi, enfant, avec au dos, le vrai roi meurtrier et ton sang. Le twist me frappa comme une lame. Père s'était suicidé non pour me protéger, mais parce qu'il avait tué la reine, ma mère, de ses propres mains, jaloux de son adultère avec le roi Soleil. J'étais fruit d'un inceste royal, une abomination née de la luxure des dieux. Fou de rage, je jurai de les faire tous payer, Isabelle pour sa perfidie, le roi pour son silence, et la cour pour son hypocrisie. Le banquet approchait, et mon poison coulerait pour tous. L'hiver 1686 s'abattit sur Versailles comme une malédiction biblique. Neige qui étouffait les jardins, vent hurlant qui gémissait dans les cheminées comme des âmes en peine. La cour, emmitouflée dans fourrure de zibeline et hermine royale, se repliait sur elle-même, un nid de vipères en hibernation. Moi, je me préparais en solitaire, dans une chambre aux murs tapissés de velours pourpre, où les ombres dansaient des valses funèbres. Les fioles de belladone, distillées par un alchimiste des faubourgs, brillaient comme des larmes noires dans leur écrin de cristal. Pour le banquet, me disais-je, le cœur battant un rythme de tambour de guerre. Isabelle serait là, radieuse, ignorant que son vin serait le premier à couler empoisonné. Elle m'avait relancé, bien sûr, avec une audace française. Une lettre parfumée, invitant à un rendez-vous dans les serres du potager royal, où les orangers exotiques exhalaient un parfum de paradis perdu. J'y allai, masqué d'un loup de dentelle, et la trouvai adossée à un citronnier, sa silhouette sculptée par la lune filtrant à travers les vitres givrées. « Tu hésites, mon loup » murmura-t-elle, ses doigts traçant des arabesques sur mon torse. « Le pouvoir attend les audacieux. » Elle se pressa contre moi, ses lèvres un feu liquide, et pour un instant, je faillis céder, ce mélange toxique de haine et de luxure qui définit les amours de cour. Mais je la repoussai, glissant la dague dans sa main. « Tue-le toi-même, si tu oses. » Son rire résonna, cristallin et cruel. « Oh, je l'ai déjà fait, en quelque sorte. Ton père n'était que le premier. Le roi saura bientôt. » Était-ce bravade ou confession? Elle s'éclipsa dans la nuit, laissant derrière elle un sillage de jasmin et de mensonges. Le lendemain, les rumeurs enflèrent. Un valet surpris à empoisonner les fontaines, pendu sur la place d'Armes sans procès. Était-ce son œuvre, ou la mienne, pour tester les eaux? La cour se divisa. Les dévots criaient au diable, les libertins à une purge nécessaire. Moi, je marchais sur des œufs de cristal, chaque pas un risque de chute dans l'abîme. Le roi, sentant le vent tourner, me confia une mission plus intime, infiltrer le cercle des duellistes, ces nobles oisifs qui s'entretuaient pour un regard de travers. « Protège mon fils, le dauphin », ordonna-t-il, ignorant que ce fils légitime était mon demi-frère ou mon rival maudit. Lors d'une partie de chasse au sanglier dans la forêt de Rambouillet, je sauvai le jeune prince d'une charge furieuse, mon épée fendant l'air comme la faux de la mort. « Tu es un frère pour moi », balbutia-t-il, ses yeux d'enfant emplis de gratitude. « Frère ?» Le mot me brûla. J'étais le bâtard ganté de ses péchés, l'ombre qui le protégeait pour mieux le trahir. Isabelle, de son côté, l'était face avec virtuosité. Libérée des soupçons, elle devint l'alliée secrète du ministre Louvois, ce corbeau aux plumes de guerre, complotant l'expulsion des protestants pour consolider le pouvoir absolu. Je l'espionnai lors d'un conciliabule dans les caves des caves royales, où le vin-aigre des tonneaux masquait les murmures de sédition. « Le bâtard doit mourir », entendis-je sa voix, suave comme du poison. « Il sait trop. » Louvois ricana. « Alors, qu'il porte le blâme de l'attentat contre le roi. » Mon cœur se serra. J'étais le bouc émissaire éternel, gantant leurs crimes pour un trône que je convoitais en secret. La tension montait,
un crescendo dramatique digne de Racine. Lors d'une représentation de Phèdre à l'Académie, où les passions incestueuses miroitaient mes tourments, Isabelle s'assit à mes côtés, son éventail battant comme un cœur affolé. « Rejoins-moi, ou péris », souffla-t-elle pendant la scène du poison. Je feignis l'acquiescement, mais dans l'intervalle, je glissai une missive au dauphin. « Ta mère n'est pas morte de la variole. C'est Isabelle qui l'a tuée, pour le lit du roi. » Le jeune prince blêmit, ses mains tremblant sur son pourpoint. La cour, sentant l'orage, se scinda en factions. Les partisans d'Isabelle, voyant en elle une victime des machinations masculines. Les loyalistes du roi, hurlant à la sorcellerie. Le banquet approchait, ce festin de Noël où 100 plats d'oies rôtis et de tourtes aux truffes masqueraient le goût de la mort. Je préparais le vin, un bordeaux corsé infusé de digital pourpre, assez pour foudroyer un éléphant. Isabelle, ignorant mon plan, m'invita à danser lors des préparatifs, sa main dans la mienne un étau de velours. « Ce soir, nous trinquons à la nouvelle ère, » dit-elle, ses yeux brillants d'une folie contagieuse. Je souris, masquant ma nausée. Mais au dernier moment, un valet paniqué, mon allié, avoua tout au roi, « C'est le bâtard. Il venge son père. » Les gardes surgirent, épées nues, et je fus traîné devant le trône, le flacon brisé à mes pieds. « Traître !» tonna le roi, son visage un masque de fureur divine. Isabelle, feignant l'effroi, s'écria « Il m'a forcé à comploter. » La cour hurla, divisée, certains criaient « à la mort », d'autres innocents, victimes d'une putain. Le roi, dans un geste controversé, me condamna non à la hache, mais à l'exil en Guyane, pour racheter tes péchés dans les jungles infernales. Isabelle triompha, nommée dame d'honneur, mais je vis le doute dans ses yeux. Avait-elle gagné, ou semé les graines de sa chute? Dans le carrosse qui m'emmenait vers le port de Brest, sous une pluie diluvienne, le twist frappa, une lettre du dauphin, glissée par le geôlier. Père est ton père, mais Isabelle est ta mère. Inceste royal, pour sceller une alliance maudite. Fuis, frère, et venge-nous. Le monde bascula. J'étais fruit d'un péché monstrueux, gantant non un meurtre, mais une naissance contre nature. La mer Noire m'attendait, mais ma vengeance renaîtrait des cendres. L'exil en Guyane fut un purgatoire tropical, où la jungle étouffait les cris des âmes perdues sous un linceul de lianes et de fièvre. Brest me vomit sur un navire puant la morue salée, où les galériens enchaînés chantaient des complaintes bretonnes de trahison. La traversée dura des mois, un calvaire de tempêtes atlantiques qui me lavait de l'or de Versailles pour me revêtir de sel et de rage. À Cayenne, les colons français, ces ombres pâles sous les palmiers, me regardaient comme un démon, le bâtard royal, envoyé pourrir. Je travaillais aux plantations de sucre, dos courbé sous le fouet des surveillants, mais mon esprit ourdissait, fil après fil, un retour sanglant. Les nouvelles de France arrivaient par des navires marchands, portés par des marins ivrognes dans les tavernes crasseuses. Le roi, vieilli par la syphilis et les guerres, s'accrochait au trône. Le dauphin, mon demi-frère maudit, épousait une infante espagnole pour sceller une paix fragile. Isabelle, élevée au rang de marquise, régnait sur les intrigues, sa beauté fanée par l'ambition mais son venin intact. Elle couche avec le confesseur du roi, ricana un capitaine normand, son haleine fétide de Rome. Et elle murmure des secrets qui font tomber des têtes. Mon sang bouillonnait. Elle l'était face encore, passant d'un lit à l'autre, gantant ses crimes derrière des jupons de soie. 2 ans passèrent en ce limbo verdoyant, où les moustiques suçaient mon sang comme la cour avait sucé mon âme. Je m'alliai à des marrons, ces esclaves fugitifs au corps scarifié de résistance, apprenant leur poison indigène. Curare pour paralyser, Wabi pour les cœurs lents. La vengeance est un serpent lent, me dit leur chef, un géant au nom de Coué, ses yeux luisants comme des billes d'obsidienne. Ensemble, nous sabotâmes les convois d'or, détournant des richesses pour financer mon retour. Un soir de pleine lune, un brick hollandais accosta, ses cales pleines de fusils pour les rebelles huguenots. Pour la France libre, jura le capitaine, ignorant que ma liberté était payée de sang royal. Le voyage de retour fut une odyssée de pirates et de tempêtes, atterrissant clandestinement à La Rochelle sous un ciel de plomb. Paris m'accueillit comme un fantôme. Les boulevards élargis par Colbert, les cafés où l'on débattait de Descartes et de la raison, mais sous la surface, la pourriture bouillonnait. La révocation de l'édit de Nantes avait allumé des bûchers. Les dragons du roi traquaient les hérétiques comme des loups. Je me fondis dans la nuit, louant une mansarde près des innocents, où les charniers exhalaient encore l'odeur de la mort. Déguisé en marchand flamand, je m'infiltrai à Versailles par les souterrains oubliés, ces boyaux de pierre creusés pour les amours illicites. Isabelle fut ma première proie. Elle séjournait au château pour les fêtes de Pâques, entourée de nonnes et de courtisans bigotes. Lors d'une procession au flambeau, je l'abordai dans les jardins, masqué d'un capuchon de moine. « Souviens-toi de moi, mère » sifflai-je, la lame du curare contre sa gorge. Ses yeux s'écarquillèrent,
un mélange d'horreur et de reconnaissance. Impossible. Le bâtard, balbutia-t-elle, sa voix un filet brisé. Je la traînai dans une alcôve, où les roses sauvages étouffaient ses cris. Pourquoi? Pour le pouvoir? Pour un trône volé? Elle rit, un ricanement hystérique. Pour survivre, fils maudit. Ton père, le roi, m'a violée pour punir mon adultère avec Louis. Tu es le fruit de sa vengeance. Le twist me frappa comme un ouragan, non inceste entre frères et sœurs, mais viol royal, une abomination plus noire encore. Elle implora. Tue-moi, mais épargne la cour. Le dauphin sait, il complote avec moi contre le tyran. Était-ce un dernier piège? Je la laissai ligoter, injectant juste assez de poison pour la paralyser, un avant-goût de l'enfer. Les gardes la trouvèrent au matin, muette comme une statue, ses yeux suppliant un pardon divin. La cour explosa. Sorcellerie. La marquise ensorcelée par un démon des Amériques. Les uns accusaient les jésuites, les autres les huguenots. Le roi, affaibli, ordonna une enquête, divisant son royaume en deux. Mon deuxième coup porta sur le dauphin. Lors d'un tournoi équestre à Chantilly, je m'infiltrai comme écuyer, glissant de l'ouabi dans sa gourde. Il chancela en selle, son cheval emballé le jetant dans la poussière sanglante. « Frère !» hurla-t-il en agonisant, ses lèvres bleues formant mon nom. Le roi pleura, un spectacle pathétique qui humanisa le monstre, mon fils, empoisonné par les ombres de la cour. Isabelle, ranimée par des saignées, accusa ouvertement, c'est le bâtard revenu des enfers. La chasse commença, une battue royale qui fouilla les forêts et les faubourgs. Mais la cour se fissura, des nobles, las des guerres et des impôts, murmurèrent de rébellion. L'orphelin venge le peuple, chuchotaient les philosophes dans les salons. Moi, caché dans un couvent de nonnes repenties, je tissais l'ultime toile. Le roi, paranoïaque, isola Isabelle comme suspecte, l'interrogeant dans les donjons. Ses cris, c'est votre fils, majesté. Votre péché. Parvinrent jusqu'à moi par un moine complice. Elle l'avait face une dernière fois, non victime, mais tentatrice, avouant le viol pour le faire chuter. Le chaos trao culmina lors de la nuit de la Saint-Barthélemy revisitée, un banquet funèbre où le roi conviait ses fidèles. J'y entrai comme sommelier, le poison dans les veines comme un feu sacré. À la gloire de Dieu et du roi, portai-je toast, versant le vin maudit. Le roi but, Isabelle but, la cour but. Les convulsions commencèrent au dessert. Vomissements, spasmes, hurlements qui firent trembler les lustres de cristal. Traître! Gargouilla le roi, son visage tordu en masque de diable. Isabelle, rampante sur le marbre taché, cracha. Tu es pire que nous, monstre. La salle devint un charnier, divisant les survivants. Certains fuirent en pleurant miséricorde, d'autres saisirent des épées pour une boucherie fratricide. J'échappai dans le chaos, le poignard encore chaud du sang royal. Le palais de Versailles, ce temple de la vanité, se mua en tombeau cette nuit-là, ses miroirs éclaboussés de vin et de bile, ses tapis brodés foulés par les mourants. Le roi agonisa le dernier, ses mains griffant l'air comme pour saisir une couronne évanouie. « Qui es-tu » râla-t-il, ses yeux vitreux fixés sur moi, ombre parmi les ombres. « Ton fils, oncle. Ton péché couronné, » répondis-je, agenouillé à ses côtés, le cœur un nœud de triomphe et de vide. Il expira dans un râle, emportant ses secrets dans l'abîme, laissant un royaume orphelin comme moi l'avait été. Isabelle survécut, malédiction ou ironie. Paralysée des jambes, elle rampa hors du banquet, hurlant des malédictions qui résonnèrent dans les couloirs comme un opéra tragique de Lully. Les gardes, loyaux jusqu'à la folie, la traînèrent au cachot, où les rats la dévoreraient vivante. « Mère maudite !» murmurai-je en la voyant partir, chaîne comme une chienne royale. La cour, décimée, se scinda en factions sanglantes. Les absolutistes pleuraient leur dieu déchu, ourdissant une régence pour le petit Louis, futur roi Soleil II. Les rebelles, inspirés par les lumières naissantes, proclamaient une république naissante, libre du poison des Bourbons. Moi, le vengeur couronné d'ombre, devins le fantôme de la France. Fuyant par les égouts qui puent la Seine, je gagnai Paris, où la populace, sentant le vent de la liberté, érigea des barricades aux halles. Le loup est revenu, scandait-il, me voyant comme un justicier ou un démon, division fatale qui faisait saillir les crocs de la Révolution avant l'heure. Un prêtre janséniste me confessa dans une chapelle cachée. Ton acte est un sacrilège, mais divin dans sa justice. Le roi était un tyran, tu es son fléau. Ces mots me hantèrent, miroir de ma damnation. Avais-je vengé père, ou détruit une dynastie pour un inceste que je portais en moi? Le twist final surgit comme un coup de théâtre cornélien. Une lettre du dauphin, agonisant, remise par un page fidèle. Frère, ne tue pas le petit Louis.
Il est innocent, fruit de l'amour pur. Isabelle mentait. Le viol était un conte pour te briser. Père, Louis, t'a aimé vraiment, et le roi nous haïssait tous deux pour notre faiblesse. Les mots dansèrent devant mes yeux brouillés. J'avais gancé non un suicide, mais un amour paternel. Empoisonné non des monstres, mais des ombres d'un regret royal. Étais-je le héros de la revanche, ou le bourreau d'innocents? La cour me traquait, offrant une rançon en or pour ma tête. Les rebelles me couronnaient en secret, roi des gueux. Je choisis l'exil volontaire, naviguant vers les Amériques, où Coué et ses marrons m'attendaient avec des fusils chargés. Mais avant de partir, lors d'une nuit de veille au cimetière des Innocents, je creusai une tombe pour mon âme perdue. J'avais grandi orphelin, jusqu'à ce qu'un roi me révèle qui j'étais vraiment, un monstre forgé dans le sang des dieux. La France que je laissais brûler déjà, flamme de la Bastille à venir, ou mon acte controversé, fratricide glorieux ou infanticide royal, diviserait les historiens pour des siècles. Était-ce une fin heureuse, couronne invisible sur un trône de cendres? Ou BKCH, un orphelin éternel errant dans le nouveau monde, hanté par les fantômes de Versailles? Les lecteurs jugeront, mais moi, dans le roulis du navire, je souris enfin. La vengeance est un vin français, âpre et inoubliable, qui laisse un goût de cendre sur la langue.